Maya ni bini. Bai, kasi khalai ni lucu. Oh. Ta thungdi, basa de, basa de. Ta thungdi namse. Babure mwnwijak se nahani. Soitan, soitan ano khibi biyang thangnai no. Ha? Biyang khibi thangnai no. Nwng ani khorang no khwnaliya de. Oh no, oh my oh, oh my oh, oh my oh, oh my oh. Oh my oh, oh my oh, oh my oh. Oh my. Ni mama ta so baba. Hey, ang office ni balik cerita. No. Mama tu thanai. Aku tung babu basa sidi ba. Sama ni tam kan office the de. Ha? Samung kwbangma dibo daily daily yang khe. Thuma baja maja noita. Baja sidi. Sabo nai. Sabo nai. Sabo nai. Bini asa mani rogo sa. Rohode, abo narwk jaina. Ang nukha hwnkhe. Tampo tingnani. Uma, uma. Oi, oi. Hello. Bachala nwng, bachala. Bachala. Bachadi. Oi, bachala nwng, bachala, bachala. Bachala. Bachadi. Omo to sai hamliya. Chini takhuk rwchapna kwrwng Biswanath bihirok tini thangjakha tei yakarwi hano. Thangnani to jora wngya kho, tabuk se tongnani chanani bwsak bwtwi se pori se tonglai kho. Nukhung khanani jorao no yakarwi kwlang thangkha ta. Belai kheno obo chini bagwi kaisa tamo hwnai supungwi maya jak goti. Kaisa nukhung obo hai khe kwchangma jalo bwsa bwtwi bwsai yakarwi kwlangmani. Belai kheno durum durum tam sanai o swngcharo phaimani jotono thana tongo. Tobo jorao thangkhai ta kisa bwkhano bujogwi mano. Obo khai bwkhano chwng bujogwi madi. Bwsa chwla khoroksa, bwrwi khoroksa, borokno nugwi bwkha gelekha. Gel hinwi ba tamo khainani obo bini swijak nungna hinwi ma uansugo. Tam bemar bai tongmani? Khwnama to kemu rwi tongma se hinwi sao. Tei kaisa kemu tongkhu. Haiphano miya khai achomsa marke bari langkha. Hwnkhe ILS o twlangmani yagulo achuk mari mari hwnna kwlaikha ta hor dibor bai khlai. Thangno hwnma kwlaikha ta yakarwi. Ang saka tongnai chini daknai mwtairokno surio. O nukhungno bahai khe aswk kha khamjakni tei waisa kiphilwi tubui mano. Aboni phan rwthun chini takhuk Biswanathno tei waisa kha phirogwi bini bwsa bwtwino twiwi khakchangma manthun. Aswkno surijao ang, obono chini nangma.